Halo sahabat rajut, halo, hai, salam semangat. Ketemu lagi nih dengan kami tutorial rajut.id. Pada kesempatan kali ini kami ingin share video tutorial tentang cara membuat konektor masker seperti ini. Bentuknya. Sudah pada penasaran bagaimana cara membuat konektor masker ini? Sebelum itu jangan lupa ya untuk selalu dukung kami dengan like, share, komen di kolom komentar, dan juga subscribe channel kami ya. Karena subscribe itu gratis loh. Oke? Untuk alat dan bahan yang dibutuhkan, pertama untuk benang. Di sini saya pakai polycherry 2 warna, orange dan kuning. Hakpennya saya siapkan ukuran 2,0 mm, ini sama dengan nomor 3/0. Kita siapkan juga kancing, lalu jarum dan benang jahit untuk memasangkan kancingnya, gunting dan korek api untuk merapikan. Pertama, kita buat dulu 8 rantai. 4, 5, 6, 7, 8. Setelah membuat 8 rantai seperti ini, lalu kita buat 4 rantai. 3, 4. Tahan. Kita buat treble crochet. Kaitkan benangnya 2 kali. Masuk di rantai ke 1, 2, 3, 4 dari ujung. Kita punya 4 helai benang di sini. 2 kita jadikan 1 dulu, tersisa 3. 2 kita jadikan 1 lagi, tersisa 2, kita jadikan 1. Jadi ada lubang di sini. Selanjutnya kita buat 5 rantai. 4, 5. Kita buat seperti ini lagi. 4 rantai, lalu kita buat treble. 1, 2, kita buat lagi 5 rantai. 1, 2, 3, 4, 5. 4 rantai, lalu treble. Masuk di lubang rantai keempat dari ujung. Nah, kita ada 3, kita buat 1 kali lagi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 rantai, lalu 4 rantai, treble. Sudah jadi 4 lubang. Lalu kita buat 8 rantai. Ini sebagai fondasi kita. Oke, kita akan lanjutkan. Di sini kita buat 1 rantai untuk naik SC di lubang yang kedua. 1, selanjutnya 2,
3, 4, 5, 6. Oke, kita punya 6 SC. Selanjutnya kita buat 2 rantai. Lalu kita menuju lubang di sini. Kita buat puff stitch. 1, 2, 3. Kita jadikan 1. Tersisa 2 helai, kita jadikan 1. Kita buat 2 rantai, lalu puff stitch lagi, kaitkan, masuk, ambil 1 kali, 2, 3. Ada 7 helai, yang 6 kita jadikan 1 dulu, tersisa 2 jadi 1. 2 rantai lagi, kita buat puff stitch lagi di sini. Dua rantai. Kita mengerjakan di ruang 5 rantai di sini. Kita skip 2 rantai yang pertama. Di rantai ketiga kita buat SC. Seperti ini hasilnya. Kita ulangi pola yang sama ya. 2 rantai puff 3 kali. Satu, 2, 3. Lalu kita buat 2 rantai dan SC di rantai yang ketiga. Kita ulangi sampai ujung. Oke, kalau sudah jadi seperti ini, lalu untuk bagian ujung kita skip 2 rantai. Mulai rantai ketiga di sini kita buat SC 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita punya 6 SC. Selanjutnya kita akan mengerjakan memutar. Di lubang rantai yang terakhir ini kita isi 3. Tadi sudah ada 1, kita tambahkan 2 lagi SC. 2, 3. 3 SC dalam satu lubang. Selanjutnya kita buat masing-masing 1, 2, 3, 4, 5. Oke, jadi ujungnya seperti ini. Kita ulangi cara yang sama waktu membuat ini. 2 rantai, puff, dua rantai, puff lagi, dua rantai,
Lalu kita buat SC. Nah, seperti ini hasilnya. Kita ulangi sampai motif yang terakhir ya. Oke, sudah sampai di motif terakhir. Selanjutnya kita akan buat SC lagi. Skip 2. Tiga, 4, 5, dan di lubang terakhir yang ada 1 di sini kita tambahkan 2 SC di lubang yang sama. Oke, kalau sudah kita selip di SC yang pertama, kita bisa potong benangnya. Lalu kita rapikan ke belakang. Oke, kalau sudah seperti ini hasilnya. Sekarang kita ambil benang yang warna kuning. Di sini kita mulai selipkan di SC yang pertama. Lalu kita masuk lubang SC yang berikutnya. Slip stitch. Slip stitch, nah kita punya 1, 2, 3, 4, 5 kali slip stitch. Kita menuju ke ruang 2 rantai, kita buat 3 SC, 1, 2, 3. Setelah membuat 3 SC, kita buat 3 rantai, lalu 3 SC lagi di ruang 2 rantai. Kita ulangi, buat 3 rantai lagi, lalu 3 SC di ruang 2 rantai. Tiga rantai lagi, masuk di ruang 2 rantai, kita buat 3 SC. Seperti ini hasilnya. Kita ketemu bagian SC, kita skip, langsung masuk ke ruang 2 rantai sebelahnya. Kita buat 3 SC lagi. Tiga rantai, 3 SC. Kita ulangi terus cara yang sama seperti ini sampai bagian sudut. Ini hasil jadinya setelah sampai ujung. Selanjutnya di bagian SC kita lakukan slip stitch lagi. Lima, 6, 7. Di sini kita buat 13 rantai. 9, 10, 11, 12, 13. Kembali ke tempat tadi.
selip, lalu kita mengerjakan sisi yang bawah. Di sini kita buat 3 SC di ruang 2 rantai, lalu 3 rantai, masuk ke ruang 2 rantai lagi, kita buat 3 SC, rantai, 3 SC, rantai lagi, seperti ini. Kita ulangi terus sampai sebelah sini ya. Sudah sampai bagian ini, selanjutnya kita lakukan slip stitch lagi pada SC. Slip stitch ke-7, kita buat 13 rantai, lalu kita slip lagi di tempat yang sama. Oke, menuju lubang sebelahnya, slip stitch, lalu kita bisa potong benangnya. Kita selipkan ke belakang, kita rapikan sisa-sisa benangnya. Oke, saya sudah potong dan rapikan sisa benangnya. Hasilnya seperti ini. Ini untuk bagian depan dan ini bagian belakangnya. Sekarang kita bisa pasangkan kancing di sini. Oke, menggunakan bantuan benang dan jarum jahit. Nah, ini hasil jadinya setelah saya pasangkan kancing di kedua sisi. Bagaimana menurut sahabat rajut? Cantik bukan? Kalau ini saya buat dari satu warna aja. Hasilnya seperti ini. Ada 5 motif dan jadinya terlalu panjang. Jadi ini tadi yang saya coba buat untuk sahabat rajut yang 4 motif aja. Kita coba ukur ya. Untuk yang 4 motif panjangnya 17 cm dan untuk 5 motif di sini panjangnya ada 21 cm. Oke sahabat rajut, demikian tadi video tutorial dari kami, semoga bermanfaat ya. Sampai ketemu lagi di video tutorial kami berikutnya. See you. Bye.